Adi bisa kéto? Wih, amoto gedén panggulnya dandanan. Uli busan, magedé uli busan. Woi. Ayo luput geni muah temahan kita. Om Swastiastu. Suksma. Puputang. Wih, matur suksma. Ulian PSB ya nih, kayang bondres, topéng bondres, uli Buléléng, uli Dwi Mekar, maan undangan masih. Pok, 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 sep, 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 cepat. Kan konslet ya nih. Melang, melang matur dini to. Melang matur ulian PSB to. Paguyuban Seniman Bali adané to. Jadi iraga bisa yani makumpul ini mapupul untuk melestarikan budaya kita, kearifan lokal kita di Bali yang tercinta itu. Don jarak, don belimbing. Artinya? Jaga jarak, social distancing. Wih, kodong bungut jadi lemuh tadi. Jadi jani ada kéné nih, dari balian, koné jani nih. Wah, men ada ané maan mendaftar. Ini anak mendaftar dong beliau. Men terus? Kalau ada nagih nyicil mendaftar. Ah, nyicil? Oh, ada nagih nyicil seumur hidup. Adi ngredit. Ngredit. Ada lah mendaftar ngredit, cai. Apa sing ngelah cuaca, oh, kokin panak lah. Kokin panak. Raja ngatur ayah. Oke dong. Panak lah, kokin. Oh, cepet. Panak jero balian, pesu. Wah, ini panak jero balian, pesu. Melang matur. Melang matur. Inggih. Oh, singgih Gusti Ayu, medal, medal, kaluwuh Cokor I Déwa, kéto apa téh? Ngapa jadi balian bisa terus ya matur? Kali. Pamidang lugra, pamidang lugra titiang Gusti Ayu. Durus medal, kaluwuh Cokor I Déwa. Main nih, main nih, main nih. Paman ngatur ayah. Énggalin, énggalin. Nah, nah, nah. Lada. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh. Oh, Bapak. Thank you. Ayo. Jero, jero. Nah. Niki panak jeroné. Panak gelah kena dua nih. Oh, sama binaan sanget. Né, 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 anu pertama né. Oh. Dugas ngaé né, mesti itu. Oh. Pas purnama kedasané. Purnama kedasa. Purnama kedasa di odalan di Besakih. Wih, panas ya. Pas setelah hebat repot, pesantian repot, bles. Pesu panak gelah kéné gawan. Wih, purnama kedasa. Purnama kedasa. Mana? Né di dalam kesanané lah kan. Ini ngerejek tadi polong. Bapak ini salah. Menyai gitu sayang. Bapak ini salah megarapan. Adi apa tuh salah megarapan? Takonangan tuh tinggalin jadi moglong tuh megarapan kan. Ada dah. Orang aku ke sini, masa sama sekegong mana? Mau kayaknya pilih terus tinggalin sekegong ganteng-ganteng itu, Gung, Gung, Agung, nah, Agung. Itu bapaknya. Sing, né pilih tukang kendang itu kan. Wih, oh, sing bani ya tukang kendang. Adi sing bani? Au. Kayak gini. Sing nyak, Bang. Adi sing ngeri, ngeri. Adi sing nyak, kayak gini. Gebuga gitu kan. Eh, potongannya gebuga. Nggak mau, Pak, nggak mau. Nah, pilih nama sing tukang kendang, kau tuh kemarin. Liu, liu, no, liu tukang tuh jiplak, ya kok. Nah, tukang gongnya, Cang. Wih. Hah? Coba lihat. Wih. Kéngkén. Agak sidang. Kéngkén tukang gongnya. Tapi aku ngeri-ngeri sedap sama tukang gongnya. Adi bisa gitu? Wih, amu tuh gedén panggulnya dan lenan. Pakai penyon lah. Coba dikira kesangannya lekat nih. Kanan perempatan mau kejak ini, kokak, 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 kokak. Eh, namun sing tukang gong, tuh, tuh, tukang gong. Tuh, bagus tuh, tukang gong. Tukang gong, Pak? Bukan. Cen, tuh. Tuh, tuh, ini bagus tuh, kalesan. Wih. Aduh. Oh, ya. Ya, ya. Nyet. Nyet. Roe bicara dan punani juga. Punani. Eh, jangan kayak gitu bapaknya. Oke deh. Baru datang aku ditanyain, nggak boleh. Pangaksama begitu. Iya, kau baru datang ya. Ah, pangaksama. Soalnya, iya, aku tertumbeni ke sini. Ah, tertumbeni bungut ya ini. Tertumbeni. Lah ngomong Gianyar nih. Ngelajah ngomong. Pak Jero. Ya kan? Sebagai guru rupaka, Pak. Heeh. Apalagi bapaknya laki-laki, nggak boleh itu kasar-kasar sama perempuan. Ada gitu? Dalam kitab Aswamedayanya, Krishna berkata, Wih, wih. Wayah. Wayah buatnya ini. Wayah. Kan saya ngadain. Ini apa nih, sayang? Wih. Aduh, kéngkén bener Krishna. Krishna berkata, Hah? "Yadnya sekecil apapun tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi cintai dan sayangilah wanita." Yeay. Ini hubungannya. Memang. Begitu pula kalau wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Karena kalau tidak ada lelaki, wanita tidak ada yang melindungi. Benar apa nih, Pak? Memang demen kén lindung laki-laki. Kalau tidak ada wanita, Hah? Lindung bapaknya selalu ngejuk. Ada lindungnya kén? No. Lindungnya kén? Itu. Melo, ané kén? Itu, Pak, si tadi. Coba kisahnya. Macam-macam. Aduh, Om Oblong, tolong aku. Salah-salah, saupul yang Lo, lo. Wih. Nah, tegarang matur. Pangaksama ya semetoné dini di Gianyar, raga uli Buleleng, uli joh, ngaksama. Ngaturang panjali umat. Om Swastiastu. Ndé bo watu ngaé pidan pelih lah, malah sambilang magending. Kéné dadiné sing bisa ngomong biasa ya. Adi rasa asal bo ngomong pasti magending. Pasti magending. Pasti magending. Nah, coba orang ben ngomong, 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 ngomong. Nah, nah, tegarang ngomong. Titiang. Ewuh nadane. Kemudian Sangkal waktuné orang ngaé plecing. 2 jam raga plecing. Ring dija tapiané aji, manserané dija aji. Dengan semutan bahasa awakné. Wah, yang itu titiang wong mau nyuang niki di rumah yang. Ada gitu? Kenuang di malam pertama. Titiang jagi ngelus baju, mangkin titiang ngelus kamar. Nenggalan ilang kok kita tiang. Bapak marah, Bondo. Waduné tepuk masih kangkulo. Iya, kan? Nih. Né mbok nyainé né. Adi nani, nani. Wih. Nah, aku mau nang deh. Coba masih aku dulu, kan? Kéné apa nih? Ose, ose. Ose, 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 ose. Men kéké buluké? Medem polanya. Cakap pelih ngainé. Oh. Nah, coba sekarang magending kan ngaturang ayah jani cening. Nah, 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 ngaturang ayah. Titiang jagi. Ayah kéngkén. Ngayah magending. Uli busan magending, uli busan. Woi. Apa, apa? Ada boleh mudah-mudah. Eh, uli dunia ngayah magending, jadi berakan ngayah magending. Dua busan magending tuh. Dia magending. Lah, ngerti mana nih suruh ayah? Wah. Apa tuh? Dia nang orang lenga panakné. Nah. Apa? Dadi kasar itu ngrauh. Sauté. Titiang sampun ki calon rabin. Bisa. Macam-macam deh. Dia nanti dia anaké nak kamu ini dulu. Macam suruh kayak gegar otak. Dia dulu siapa? Makanya koné. Nah, sangkal, ini bener-bener ajain sing itu. Jani ngigel patuté té pelajahin, magending patuté pelajahin, jani boya-boya pelajahin. Lakar ngaturang iki. Ngayah magending. Ento uli busan magending. Adi bengkung ati nyai koné. Sengitan bapaknya. Aduh. Nah, coba nyai koné. Wih, engkén. Engkén. Cie, cie. Kayak lecek nih magending. Eh, makin penyong. Dia lagi itu, anaknya magending. Nah, magending, magending. Judulnya. Judulnya? Somahé mamitra. Ajaka nyén mamitra. Yén ajaka Bapak Moglo, Bang Dogén. Nah, ngalih. Senin ketemu ini, besok mangkat, Gusti Patih medal. Nah, ngalih. Kayaknya Bang Ben undang, Ben. Oh. Ngalih pasti sing ada PSB ngundang kali jani nyai pembantu cuma. Ngalih. Eh, ngalih nah, ya. Hei. Eh, ngalah semutan masalah. Sakit, sakit. Ngalih. Somahé mamitra. Mara pindo judul panggilu ya. Pelengan ya ini mudut ya. Lumayan. Memang saking judul-judulnya ya, tawangnya. Saya, ben cepok ya, nah. Cie, cie. Ngalih. Mara tiang marasa seken pitu tur rama. Asik. Yang tepuk tangan, Bang Merinding. Aduh, nah, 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 kaukin, bin kaukin, nyamannya. Ayo, ngalah. Ayo, ngalah. Bapak liutin apa anak bapaknya? Oh, nih. Saya di pesu, saya mau pesu. Ini lu tegul. Oh, main. Jaya, Jaya, main Jaya. Jaya. Jaya lah dulu. Ini ada uang lah. Ada, ada, ayo. Hah? Ini mau kuluknya ada sehat, ada waktu. Ayo, ayo, ayo. Ya, dia ada, ya, ya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Nah, ada pasien, pasiennya kok gitu. Oke, pasiennya. Oh, ada pasien. Ada pasien. Oke, oke. Pasien pertama, masuk. Cai dulu, ayo. Ayo, Pak, ayo, Pak. Wih, ada pasien kok nih. Oke. Oke. Bang aturan segehan ya bisa. Di perempatannya be. Man? Kalau main be. Ada jelema nas kuluk mainnya. Ada dikit-dikit ini. Hah? Nah. Bapak, ada nak sakit busung lapar, Bapak. Main, main, main. Aduh, aduh. Aman aja, Bapak, aman. Aman, aman. Takonin apa keperluannya? Takut. Ini mangkok. Nah, nah. Awak. Jaya, ayo. Awak betegol ngapa masih? Ayo, Jaya, Jaya, ayo. Oh. Takonin dia apa keperluannya dia? Nih, apa ini, nih? Oh, nyela panah, mau ini cerot apa bias, kok, ya? Oh, Swastiastu, Pak. Oh, cie. Ini nah, lu, ini dipatuk gede ini, nih. Ini dream. Ini eskavator. Patuk, coba. Lindingan aluannya jaga dua. Ya. Cek, Hobi. Hobi, deh. Kéngkén, eh? Oh. Oh, bapaknya sakit kéné-kéné. Udah, kéné. Takonin apa keperluannya, takonin? Oh, ngerti, ngerti. Bapak yang kayak ini, Bapak. Giliran, giliran. Giliran. Nyek, sebenarnya nyek lah kan apa nih? Waduh, bunga dia. Nyai, sing tadi kasar-kasar, banget bungut. Tadi menular bungut akhirnya. Takonin. Cak, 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 obat. Sing obat. Man. Asal ada Pak Jaya, asal ada Pak cukup, ya. Meme Jaya, meme. Oh, Ini kulo ngerti nih, takonin. Jaya, Jaya. Ah, Jaya. Jaya, Jaya. Ah. Jaya. Jaya, aku loh. Ini Bin ngelék téh sing oyong-oyong. Jojongan. Aduh. Agak nyablak dia bapak itu. Ya, Pak. Apa keperluannya? Puniki titiang. Saya nggak bawa keperluan. Saya membawa kebutuhan. Apa, Mon? Apa itu? Saya ngerti. Apa kebutuhan? Kebutuhan. Apa kebutuhannya? Itu dua. Wih, maksudnya dua apa? Dua kebutuhan saya. Ya, apa itu? Satu. Satu. Bulat seperti bola pingpong. Wih. Dua. Dua. Bulat seperti bola bakso. Kebutuhan saya. Wih. Pingin lihat kebutuhan saya. Eh, kebutuhan kamu pasti kecil. Pasti kecil. Itu. Itu. Lah, yang kecil. Man. Pucuknya yang kecil. Kebutuhan saya banyak sekali. Oh. Sudah, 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 sudah. Jangan mempermasalahkan hal itu. Hal yang mana? Karena itu adalah warisan nenek moyang dia. Ah, ya. Ya, sesuai dengan posisi ini lah. Ya. Semua belum lekong siap-siap. Sira nika. Siap. Eh, ayo, Dereng. Jarang anak istri. Bagus, Kenyek. Apa keperluan? Riantukan, nah, dipun pisiring puniki gerubug. Gerubug, nggih. Nggih. Ah, mén siring sing bareng ayo. Ya? Mén siring. Inggih, mén siring cangkang. Penepi siring, mén siring. Wah, penepi siring. Penepi siring punika grubug titiang ngrereh jero balian. Ah, mangda bener. Grubug. Pas, pas, naik ke pas, Pak. Nggih. Kenapa nih sakit nih? Nggih, titiang, hati titiang sakit karena sudah 10 bulan titiang menduda, nggak ada pasangan, jadi Maksud lakar. Tujuannya. Tujuannya mai kéngkén. Nggih, yang nginep iwang pemarga, pejalan titiangé. Ah. Eh, ci ngomong maya di madan ci kebuli. Nggih, karena tidak perlu saya bicara, tapi hati sudah berbicara, kan. Tingalin matané nyeledek. Mata untuk Kéngkén matané. Mata bukan untuk nimpuk kuluk, mata untuk nyeledek. Ya kan gitu, say. Pak, iya kali jual. Ya. Ya iya, kuning lagi nganten. Ya, terus saya ke bang, ya. Coba aja. Saya ke bang. Terus juga aja kulit deh, ya, jangan deh, Bang. Ada lagi, Bang. Puniki jero balian, kéngkén, yang menunasan ring jero balian, di penepi siring, mau mangda medik-medik nak séda, bahkan jika perlu nika ten wénten nak séda. Nah, lamun sampun kéto, mai mémé bareng-bareng ajak bapak kemu ke penepi siring sing kéto. Oh, pang tatas, apang tatas, apang tatas, ané kén yén ditu keberbahan dija. Oke. Why? What? Who? Who? Oke. Yes. Oh, no. Neka soléh baliané. Nggih. Betén gigi misi kumis. Nah, nah, mun kéto dapdapang. Nggih. Dapdapang ke penepi siring. Nah, main dulu, nah. Nah, nah, nah.